Baptist Youth Fellowship guay Zarithuak bak khou kaina hall taanv khang riang phungc ku bam nung the. Tuna gaymei nunc ni hei. Master Tang Gaymei, Turning Tow, katuang partner the mi hei. Mei hei duikhuang tu singang tat khang the. Master Mazian ni, talanei thangdam ni tarui pat dat lana Shillong khou rui kamei. Ana sei ni kaina help sw bam nung the. Master Moses, kamei rui banglou tiam tiam lana, meic gayna kha, kot kasiamhlou bam nung the. Niam, kamei rui na, dui thu rui na, ri lana, lapa tiam tiam na meic gayna kha supplier sw bammei khat the. Master Zeng, kamei ni, bang pat tiam tiam na meic gayna khang bam nung the. Hei kakai nai taw phungc tat kamei, Master Luat Kamang. Kamei ni ITS khou theology tatna bammei the. Bam nung the mi hei, Master Zin. Hei Master Niam kamei ni, meic ban guay hei, ri pat lana, meic gayna phungc biu khang na pap the. Zari di thuak khou e mi hei. Ngai tuang hall khang rui na, riang phungc ana loading sw bam nung the. Kan guay 2019 tau dang ho relax sw bam hei. Hei nung hei ni. Bang kating nung nung the. Hall taanv bang. Kiu khou guang ding nung nung the. Bang karu khang hei. Andai guay. Siap lap na bam nung the mi hei. Hall taanv tuang. Ndai guay hall taanvmei tuang pusiap lap bam nung the mi hei. Kumdung function chairman thu e.